Малтан мини-мисс, кайран Чӑваш Ен мисӗ, Раҫҫей мисӗ тата тӗнче мисӗ. Хӗр ачасем пӗчӗкренех Раҫҫей тата пӗтӗм халӑх сцени ҫине тухма, куракансен, жюрисен чӗрисене тыткӑнлама вӗренеҫҫӗ. Чӑваш Ен пӗчӗк мисӗ конкурс финалӗ республика чысне тӗнче шайӗнче кам хӳтӗлессине палӑртрӗ. Девочки, вы волнуетесь? Нет! А кто сегодня победит? Я! Пӗчӗкскерсем сцена ҫине тухнӑ чух пачах та хумханмаҫҫӗ. Конкурса хутшӑнакансенчен чи кӗҫӗнни 5 ҫулта. Ты волнуешься выступать? Нет. А почему не боишься? Потому что я не боюсь сцены. Чӑваш Ен пӗчӗк мисӗ конкурсра ҫӗнсе илнӗ пуҫ кӑшӑлӗ Раҫҫей сцени ҫине тата тӗнче шайне тухма май парать. Ҫавӑнпа та чӗтрекен сасӑ, хумхану сцена хыҫӗнче юлать. Ҫак куна ачасем пӗр уйӑха яхӑн хатӗрленнӗ. Сӑнарсем шухӑшласа тупнӑ, юрра-ташша вӗреннӗ. Пулас модельсене уява хатӗрленме амӑшӗсем пулӑшнӑ. Ҫамрӑк, пултаруллӑ, илемлӗ те хавас кулӑллӑ хӗрсене жюрисем те кӑмӑлланӑ. Наша задача выбрать. Пирӗн тӗп тӗллев чи кирлӗ хӗре, хӗрачана тупса палӑртасси. Вӑл Раҫҫейри пӗчӗк мисс конкурса кайса пирӗн юратнӑ республика чысне хӳтӗлӗ. Конкурсра 40-е яхӑн хӗрача хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарчӗ. Вӗсем пурте илӗртӳллӗ те маттур. 13-мӗш тата 37-мӗш номерлӗ ҫӑлтӑрсем пӗрремӗш вырӑнта. Кристина Пильщиковӑпа Анна Думнова Чӑваш Ен пӗчӗк мисӗ конкурсра чи илемлӗ те чаплӑ пуҫ кӑшӑлне илме тивӗҫ пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Екатерина Никитко, Сергей Емельянов.